Мӗн вӑл налук? Мӗншӗн эпир ӑна тӳлетпӗр? Налука ӑҫта тӑкаклаҫҫӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Ен тӗп хулинчи 65-мӗш шкулта сӳтсе яврӗҫ. Уҫӑ урока Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков хутшӑнчӗ. Ачасемпе пӗрле вӑл та парта хушшине ларса тӗрлӗ йывӑрлӑхсене парӑнтарчӗ. Мы посчитали, что надо 0,2% умножить на кадастровую стоимость 1 400 000. Ну, соответственно, у нас получилось 2800 рублей. Шупашкарти 65-мӗш шкул вӗренекенӗсемпе пӗрле хӑнӑхтарӑва Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков та пурнӑҫларӗ. Унта ҫуртшӑн мӗн чухлӗ налук тӳлемеллине тупмалла. Пӳртӗн кадастр хакӗ, лаптӑкӗ тата налук ставки паллӑ. Хӑнӑхтарӑва пурнӑҫлама ҫурт лаптӑкӗ кирлӗ мар тесен те юрать. Ҫапах та вӗрентекенпе Михаил Геннадьевич килӗшме пултараймарӗ. Я не могу не поправить, потому что на самом деле 70 метров это важно. В данном случае мы упрощаем, но есть необлагаемый минимум 50 метров. Если правильно, нужно было пересчитать 50 метров вычесть и налог посчитать с разницей. Укҫа ҫумне укҫа хурсан хутаҫ пулать теҫҫӗ халӑхра. Унпа тӗрӗс усӑ курни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасене ҫак ӑсталӑха шкул саккинченех хӑнӑхтармалла. 65-мӗш шкулта ҫак енпе тӗплӗн ӗҫлеҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен пирӗн укҫа-тенке тытма пӗлмелле. Мӗн вӑл тупӑш, тӑкак, яваплӑх, налог – ҫак сӑмахсене те пӗлмелле. Ҫавӑнпа пирӗнпе финанс пӗлӗвӗ уроксене ирттереҫҫӗ. Эпӗ халь 15-ре. Манӑн банк картти пур. Банк карттине мӗнле операцисем тумаллине те урокра вӗренетпӗр. Михаил Ноздряков пӗлӳ ҫурчӗпе те паллашрӗ. Эпир вӗреннипе танлаштарсан халӗ, паллах, майсем чылайрах, палӑртрӗ вӑл. Чи пӗлтерӗшли вара – шкул ачисем илнӗ пӗлӗве пурнӑҫра тӗрӗс те усӑллӑ усӑ курччӑр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.